tabuk social media bo akal bari ni mangpili kaisa je no viral ongoi tongo te ang bo tupike nong ni bagai o viral video ni mangpili video ni screen no norok o mangpili nugui tamo bujikha norok bodo bujikha o mangpili tamo ongoi tangkha srapjani bisi যদি no bujikha kaito norok sai mangkha na o mangpili o tamo ongkha যদি no bujiya hangka ang sai khna rwno oro tamo ongkha omo ongkha Joypur Rajasthani kaisa kalbari reception ni mangpili saimangkha je o kalbari o khoroksa anjana borok kanyani bag khogoi tlang thangmani mangpili saimangkha a bag o tongo 4 lakh rangni jewelry ba rangchak rijak tongo hwnui tabo koktoma news channel logo kaisa phaimani hingke nugui mangkha na je khoroksa anjana borok bahai gas ba bahai ke meheman ongoi thangoi kanyani bag no khogoi tlang thangmani mangpili kaisa on camera o kaisa thangmani kaisa filmi style khaiyoi.